Helo, Rian Sima o Dîm Cyfranogiad Sally Holland Comisiynydd Plant Cymru, a dwi nôl eto gyda cwpl o syniadau am bethau i wneud tra bod chi gatref gyda'ch plant. Ac heddiw yn penodol dwi'n mynd i bod yn siarad am defnyddio cerddoriaeth wrth chwarae. Nawr mae cerddoriaeth yn bwysig iawn i blant. Mae fe'n helpu nhw i dyfu'n unigolion creadigol ac mae e hefyd yn helpu lot gyda'i hyder ac i datblygu eu hun yn fynegiant hefyd wrth iddyn nhw dyfu. Nawr fi'n siŵr mae lot o'ch plant chi yn gerddorol iawn yn barod ac yn gallu chwarae offerynnau, ond un o'n syniadau gyntaf fi, pe bai chi'n chwarae un neu beidio, oedd i gael tro i greu offeryn eich hun. Ac eto, jyst trwy defnyddio deunyddiau ac adnoddau sydd o gwmpas y tŷ yn barod. Felly, yn gyntaf, des i o hyd i'r pots bach yma. Mae rhain yn gwneud offeryn taro grêt, a gallwch chi defnyddio nhw ar arwynebau wahanol i greu synnau gwahanol, neu hyd yn oed rhoi twll yng ngwaelod y pots a clymu nhw at ei gilydd gyda glan i greu falle castanets bach. Wedyn, defnyddiais hen diwb o papur tŷ bach i greu siglwr. Felly, yn lle defnyddio bwyd fel passenger race, beth nes i oedd defnyddio darnau o ffoil wedi sgrwntio mewn i peli bach, fel does dim angen defnyddio bwyd wedyn, a jyst defnyddio tap a darn o garddwrdd ar y diwedd jyst i sicrhau bod dim byd yn cwmpo mas. A mae fe dal yn gwneud sŵn grêt. Ac fel dwedais yn fy fideo diwethaf, rhan o'r hwyl yw i wneud e'n waith dy hun ac i arddefno pethau fel hoffech chi weld nhw. Felly fi'n siŵr bydd offeryn eich plant yn edrych lot yn well na rhai fi. Wedyn yn olaf, ges i tro yn wneud offeryn llunanol. Dyw e ddim cweit yn gitaron yn ffodus, ond falle dyna y sialens i chi i greu gitar. Ac beth defnyddiais oedd bocs grawn fwyd ac elastig ar gyfer y tanau fan hyn. Ac os oes dim elastig gyda chi, falle gallwch chi defnyddio bandiau elastig neu elastig ar gyfer y gwallt, bobls, a dylen nhw wneud yr un peth. Ac chi'n gallu chwarae o gwmpas gyda y sŵn tymed bach fan hyn, drwy weld ydy'r sŵn yn newid os chi'n ymestyn y tanau fwy, ydy'r sŵn yn newid os chi'n wneud mwy o dwll yn y bocs, felly lan i chi i weld pa fath o synau sy'n dod allan o'ch offeryn. Ac os hoffech chi gael sialens ychwanegol, pam na i mynd ati i greu can ar recordio fe gan defnyddio offerynnau chi wedi wneud. Felly, fy syniad nesaf oedd i chwarae rôl trwy perfformiad neu cyngerdd fyw, naill ai gyda'ch plant yn defnyddio'r offerynnau maen nhw wedi creu, neu trwy wneud lip-sync yw un o hoff ganeuon nhw. Ac mae fy nghydweithwraig Jordan wedi trafod manteision chwarae rôl mewn un o'i fideos hi, ond yn yr achos hyn, mwyn chwarae rôl, gall y plant creu tocynnau ar gyfer y sioe, rhoi nhw allan i aelodau wahanol o'r teulu, dangos nhw i seddi, a wedyn gorffen gyda'r perfformiad ei hun. Gallwch chi hefyd newid pethau tymed bach a chwarae rôl a esgus fod ar yr X Factor neu Britain's Got Talent neu rhywbeth fel yna, lle bydd y plant neu'r plentyn yn chwarae rôlau gwahanol a personas gwahanol trwy falle ymddwyn mewn ffordd penodol neu rhoi gwisgoedd wahanol ymlaen, a wedyn gall aelodau arall y teulu esgus i fod yn barnwyr y sioe, falle y Simons neu y Piers Morgans, a gallen nhw penderfynu pa un o'r personas sy'n mynd trwy i'r rownd nesaf. Wedyn yn debyg i'r syniad yma, gallwch y plant hefyd creu fideo cerddoriaeth i fynd gyda un o hoff ganeuon. Gall hyn cymryd
bach mwy o gynllunio, felly bydd rhaid feddwl am y gan, meddwl am pa props bydd angen, unrhyw gwallt, colur neu gwisgoedd wahanol, a hefyd meddwl am lleoliadau gwahanol o gwmpas y tŷ neu'r ardd am lle gallen nhw wneud y ffilmio. Wedyn, ar y diwedd, gallen nhw creu premiau neu arddangosfa mawr fel gall gweddill y teulu gweld y fideo cerddoriaeth am y tro gyntaf. Felly gobeithio mae hyn wedi rhoi cwpl o syniadau i chi am bethau i wneud yn y tŷ, a croeso i chi gysylltu gyda ni os oes angen mwy neu os oes syniadau gyda chi. Diolch!